Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Awang Amdan bin SM Darus atau lebih dikenali sebagai Coach AG ya. Oke, saya berasal daripada Kota Kinabalu dan kini menetap di daerah Papar. Jarak daripada Kota Kinabalu ke Papar itu tidaklah jauh sangat, hanya mengambil masa lebih kurang dalam 20 menit. Karena apa? Sebab pen Borneo sudah siap, Lebuh Raya pen Borneo sudah siap. Oke, tetapi kalau dulu ambil masa lebih kurang dalam sejam juga daripada Kota Kinabalu ke Papar itu. Oke, baik. Hari ini saya ingin kongsikan satu topik yang simple atau mudah di dalam pemasaran digital, yaitu copywriting. Oke, walaupun copywriting ini simple ataupun mudah, di luar sana masih banyak lagi peniaga online yang kurang paham sepenuhnya macam mana membuat copywriting. Tidak tahu strateginya macam mana, tidak tahu formulanya macam mana. Oke, hari ini saya kongsikan. Oke, kadang-kadang saya lihat dalam posting Facebook, ada peniaga online dia post gambar, contohnya tudung. Lepas tu dia punya di caption tu dia cuma tulis saya jual tudung. Jadi penulisan ini, copywriting ini kurang menarik minat, betul kan? Oke. Kadang-kadang posting tersebut tidak mendapat respon atau tidak mendapat engagement. Tapi kalau saya akan engage dengan penulisan begitu. Bila dia tulis saya jual tudung, saya akan komen di sana. Jadi kenapalah? Oke, bukan bermaksud untuk orang bilang apa orang memperkecilkan penulisan tersebut, tapi saya ada sumbangan di situ. Saya bantu dari sudut engagement karena bila posting tersebut ada komennya, ini akan membuatkan posting itu akan berada di atas. Jadi bukannya saja cakap begitu. Oke, tapi jangan diamalkan. Oke, baik. So hari ini saya kongsikan topik copywriting. Semoga peniaga online yang masih kurang paham tentang penulisan copywriting ini mendapat manfaat. Oke, baik. Apa yang dimaksudkan dengan copywriting sebenarnya? Oke, untuk maksud copywriting nih, you ndak perlu hafal panjang-panjang dia punya maksud. Kan? Cukup you faham. Copywriting ini adalah satu proses menulis ayat iklan pemasaran. Oke, itu yang penting, itu yang Anda harus paham. Oke, cumanya penulisan copywriting ini dia bukan pasal penulisan tersebut, tetapi pasal idea Anda. Idea Anda yang menceritakan tentang ciri-ciri kebaikan dan juga manfaat yang orang boleh perolehi jika memiliki produk Anda. Itu yang penting. Maknanya bukan penulisan itu yang penting, tetapi lebih kepada idea Anda yang Anda terjemahkan dalam bentuk penulisan. Oke, right. Kenapa copywriting ini penting dalam perniagaan? Satu, dia membantu mempopulerkan Anda punya jenama. Jangan main-main. Copywriting bantu mempopulerkan Anda punya jenama. Sudah pasti Anda punya perniagaan ada jenama kan? Oke, sebut jenama. Jenama ini penting. Banyak orang ada produk dulu baru dicari jenama. Dia salah. Konsep sebenarnya adalah kena ada jenama dulu. Jenama ini perlu dipatenkan. Kemudian barulah buat produk. Itu yang penting. Sebab jenama ini, ini boleh jadi aset kepada Anda dari segi jangka masa panjang. Contohnya kalau macam Asia, siapa berani beli Asia sekarang nih? Nggak berani kan, harganya memang terlalu mahal. Jadi bila satu jenama itu punya nilainya, dia menjadi aset kepada Anda. Sebab itu jenama itu penting dan untuk mempopulerkan jenama itu Anda harus tahu tentang copywriting. Oke. Yang kedua, menarik perhatian. Biasanya copywriting ini membantu menarik perhatian pengguna. Dari sudut macam mana? Sebab copywriting ini dia menceritakan tentang itu tadi kan faedah, ciri-ciri produk, kepentingan produk, manfaat yang dapat diberikan oleh produk tersebut. Jadi kalau Anda menulis perkara-perkara ini terhadap penulisan produk Anda, sudah pasti akan menarik perhatian pelanggan. Oke. Yang ketiga, pengaruh. Melalui copywriting, dia membantu mempengaruhi pengguna untuk melakukan tindakan. Oke.
Kalau boleh dalam copywriting itu masukkan unsur-unsur aspek-aspek seperti USP, jaminan. Jaminan macam mana? Contohnya macam halal, itu jaminan. Produk produk yang dikilangkan, dikilang yang bertaraf GMP. Itu pun membantu menarik, eh, eh, membantu mempengaruhi pengguna. Okay. So, bila aspek ini masuk dalam copywriting, secara tidak langsung dia akan meyakinkan, meningkatkan keyakinan pengguna terhadap kita punya produk. Itu cerita dia. Okay. Dan akhir sekali yaitu target business. Copywriting yang baik membantu mencapai sasaran perniagaan kita. Nampak tak? Penting kan? Walaupun simple, mudah tapi penting. Okay? Right. Okay ya? Alright. Baik. Seterusnya, strategi buat copywriting. Untuk strategi buat copywriting ini, kalau boleh kita kena faham konsep MAP dalam pemasaran. Kita kena faham nih. Apa itu MAP? MAP adalah M for market, A for audience, P for product. Okay? So, MAP ini penting ya sebelum Anda menulis copywriting karena ini strategi yang penting ya. Okay? So, market, apa yang dimaksudkan dengan market? Market ini kita sebagai peniaga kita kena tahu dari sudut pesaing. Betul tak? Kita kena tahu siapa pesaing kita. Dari sudut saiz pasaran, macam mana? Siapa pemegang market share dalam pasaran sekarang? uh, Market share dari sudut produk. Adakah produk kita, kalau produk kita itu sama dengan yang kita tawarkan di pasaran, kita kena tahu saiz pasaran tersebut. Okay. Saiz pembekal ini penting sebab kita perlukan pembekal untuk membekal bahan-bahan mentah untuk kita hasilkan produk. Pengaruh harga. Pengaruh harga ini penting. Produk, kalau harga tidak betul habis. Jadi kita kena tahu juga dari sudut harga pesaing. Adakah harga ini mempengaruhi harga kita yang kita tawarkan mempengaruhi minat pengguna. Dan seterusnya adalah kemudahan masuk pasaran. Kemudahan masuk pasaran di sini contohnya, saya ambil contoh kalau macam dalam konteks Sabah kan, kedudukannya agak jauh. Kadang-kadang ada tempat tuh yang tidak ada kemudahan dari segi kemudahan pengantaran. Ini kena ambil tahu. Contohnya macam pos laju, JNT tidak ada. Tetapi sekarang ni masalah tersebut sudah dapat dikurangkan kerana ada syarikat yang menawarkan perkhidmatan pengantaran cepat lagi, sudah cepat murah. Contoh macam Box Express. Kadang-kadang satu parcel macam itu harga RM10. Hari ini kita hantar, besok sampai. Ini jaminan sebab dia tidak melibatkan penggunaan kemudahan kapal terbang kan. Dia hanya orang bilang guna kenderaan darat saja. Tetapi di Sabah ni fahamkan dia punya jalan tu agak agak selalu orang nyatakan jalan bulan kan. Jadi biasanya guna four wheel drive lah. Jadi itu perlu diambil kira. Kalau tidak sukar untuk Anda menjual produk kan. Okey. A pula kena ingat bila sebut market, you kena tahu segmentasi pasaran tu. So biasanya ada 4 segmentasi pasaran yang selalu diambil kira. Satu, demografi. Demografi ini melibatkan individu sama ada jantina kah, lelaki perempuan, umur perlu diambil kira. Yang kedua pula adalah psikografi. Psikografi ini lebih kepada tabiat dia orang membeli macam mana. You kena tahu tabiat pelanggan membeli macam mana. Dan seterusnya sosiografi. Sosiografi ini lebih kepada contohnya macam kerjaya diorang, jawatan diorang, gaji diorang, pendidikan ini perlu diambil kira juga ni ya. Dan seterusnya adalah geografi. Geografi macam saya katakan tadi sebab dia melibatkan kemudahan pasaran dari sudut aktiviti pengantaran produk kan. Satu sebab bila benda ni you ambil kira dia akan menjimatkan kos anda dalam bentuk pengantaran produk. Okey. Baik. Yang kedua pula audience. Tadi market, ini audience. Audience ni adalah kumpulan sasaran pengguna yang berkemungkinan
ingin memiliki produk Anda. Nampak tak? Ini biasanya audiens ni pembeli, ya. Kita kena tahu siapa sasaran pembeli kita. So, untuk audiens ini seelok-eloknya kita kena cipta persona. Apa maksudnya cipta persona? Kita sebagai peniaga, kita kena berimajinasi untuk wujudkan satu profil sasaran. Oke? So, profil sasaran kan, sebab profil sasaran ini dia melibatkan you kena tahu apa tingkah laku, kan? Uh, apa masalah, demografinya macam mana, keperluan dan sasaran mereka macam mana, dan di mana untuk dapatkan produk. So, you kena ciptakan profil sasaran. Kena berimajinasi lah macam tu. Itu dikatakan cipta persona. Okay. Kemudian kita pergi kepada produk. P. Produk. Okay. So, produk ni ada dua. Satu tangible, satu intangible. Tangible adalah item yang ketara. Intangible adalah item yang tidak ketara. Okay. Tetapi dalam produk ni terbahagi kepada 3 perkara pokok, iaitu FAB. Fab. Bukan sabun Fab. FAB. Features, advantages dan juga benefit. Ini penting. Features adalah you ceritakan tentang ciri-ciri produk. Advantages you ceritakan kebaikan produk, dan benefit you ceritakan pasal manfaat yang pelanggan boleh dapat ketika membeli Anda punya produk. Seterusnya, dalam copywriting dia ada 3 jenis copywriting, iaitu hard sell, soft sell. Hard sell ini lebih kepada copywriting, tulisannya lebih kepada jualan terus, menjual terus, atau aktiviti yang menjual, kan? So dalam sini ni you kena masukkanlah headline tu perlu yang orang bilang yang betul-betul menarik perhatian, spesifikasi produk, kena ada sense of urgency, uh, faedah produk. Kalau ada promosi jualan, dan seterusnya CTA, ya, call to action. Soft sell pula lebih kepada penulisan yang mendidik pengguna. Nih, lebih kepada ini. Biasanya kalau penulisan soft sell ni, orang kongsikan testimoni. Testimoni orang yang pernah membeli produk Anda. Oke. Cara-cara menggunakan produk, uh, proses menghasilkan produk, macam itulah. Kan dia tidak terlalu menjual lah. Sebab kadang-kadang pembeli ini dia kurang juga minat untuk membaca hard sell punya copywriting. So dia lebih suka kepada soft sell kerana ada benda-benda yang membantu, atau ada benda-benda yang pelanggan perlu tahu, kan. So maknanya kita educate, kita didik pengguna kita untuk uh, uh, didik pengguna dengan copywriting. Okay. Baik. Seterusnya, teaser. Apa yang dimaksudkan teaser? Teaser ni biasanya kalau Anda pernah tengok filem kan, tak payah filem lah. Biasanya kalau kita tengok TV, keluar trailer tau, trailer filem. Itu teaser. Ayatnya kadang-kadang akan datang, coming soon, lepas itu sesuatu yang besar akan berlaku di tempat Anda, atau akan dilancarkan esok. Itu ayat-ayat teaser. Okay. Baik. Untuk formula copywriting, ini kena dengar betul-betul. Kena dengar betul. Kalau boleh ambil nota. Ambil nota. Okay. Untuk formula copywriting, yang paling standard yang paling standard digunakan adalah A, I, D, O, C, A. Okay. So, A itu apa? A itu maksudnya adalah perhatian. Biasanya kalau ayat ini diterjemahkan dalam bentuk headline. Okay. Sebab, you nampak tak? Biasanya kalau kita di FB, bila kita scroll kan? Okay. Kalau setakat gambar, penulisan yang macam biasa, saya katakan tadi saya jual produk kan, kurang menarik perhatian kan? Tetapi kalau headline itu sudah mampu menarik perhatian, kan? Kemudian pula biasanya headline ini ditulis mengikut ataupun mengikut, dia berkait dengan gambar atau video, kan? Headline itu begitu, dan biasanya yang benda ni kadang-kadang dalam tempo 3 atau 5 saat saja untuk menarik perhatian baca. Diperasan tak? Bila scroll, kalau headline tidak menarik, kita akan terus scroll.
Tetapi kalau headline menarik, kita akan stop, kita berhenti, kita baca. Dan daripada headline itu, daripada situ dia akan membantu untuk kita membaca terus, betul kan? Oke. So, untuk membaca terus itu yang paling penting ya. Daripada headline itu untuk baca terus itu adalah formula yang kedua yang dipanggil I, yaitu interest. Nampak tak? Interest ini, oke, kalau boleh Anda tulis dalam bentuk penceritaan, tapi jangan terlalu panjang, dia sedikit ya, penceritaan tentang eh, produk Anda, okay? Dan dia menyokong headline tersebut, okay? So daripada interest ini, kan, dia fixnya beginilah, guna ayat yang ringkas saja, kan? Guna unsur atau masukkan unsur yang menjana emosi, okay? Kalau boleh ayat yang ditulis di interest itu, kan, guna unsur-unsur yang boleh eh, menjana emosi, kan? Oke, contoh lah, kan, contoh ayat-ayat yang menjana emosi ya. Em, Contoh, saya ambil contoh, salah satu contohnya kan, jom pakat mari rasa menu-menu terbaik di Feza Kitchen. Confirm, try sekali, nak lagi. Apa yang best? Itu salah satu contoh yang menarik minat orang untuk membeli. Kemudian pula selepas A itu dia ada satu dipanggil D. D ini adalah desire. Oke. Desire ni maksudnya keinginan lah. Anda perlu tulis ayat di mana pembaca ada keinginan untuk membeli produk Anda. So, di sini Anda harus tekankan manfaat dan kelebihan produk tersebut. Oke, manfaat dan kelebihan produk tersebut. Macam saya katakan tadi, FAB itu penting. Oke, karena FAB itu you kena ceritakan dalam desire ni, part desire tu, kolom desire tu, kan, eh, apa yang apa yang boleh meningkatkan keinginan pelanggan untuk membeli. You kena ceritakan FAB, aspek konsep FAB itu, yaitu features, ciri-ciri produk, kan, komponennya macam mana, dibungkusnya macam mana. Kemudian pula advantages, apa kelebihan produk tu dari sudut macam mana, USP-nya, kelebihannya dari sudut macam mana, mudah dibawa, macam tu, kan. Dan terakhir sekali adalah B, benefit, apa manfaat yang diperoleh apabila orang memiliki Anda punya produk. So di sini Anda kena ceritakan nilai-nilai produk, kan? Lepas itu sesuatu yang apa prospek perolehi daripada produk tersebut. Okay. Seterusnya adalah O. O adalah offer. Semua orang suka pada tawaran, betul tak? Kan? Jadi O ni adalah tawaran. You kena ceritakan apa tawaran istimewa yang Anda tawarkan kepada produk Anda. Okay. So biasanya kalau gunakan perkataan macam bonus ataupun tawaran terhad macam tu, you kena gunakan ayat itu. Dan kemudian pula kita pergi kepada C. C adalah conviction. Conviction ni bermaksud yang boleh meningkatkan keyakinan orang terhadap produk Anda. You kena ceritakan produk Anda ni halal. Contohnya macam tu. Atau produk Anda ni diproses di dalam kilang yang bertaraf GMP macam tu. Itu perlu. Ataupun you kena dapatkan pakar untuk menyokong Anda punya produk dari sudut kenyataannya. Macam kalau Anda tengok di TikTok sekarang kan, kadang-kadang you perasan tak ada satu doktor, dia banyak cadangkan produk-produk yang sesuai digunakan. Orang macam itu perlu untuk Anda. Okey. Dan last sekali adalah A, action. Action ni maksudnya adalah tindakan. Biasanya tindakan ni kalau headline tu bubus itulah pesan sekarang. Sila klik nombor itulah nombor WhatsApp Anda, kan. Ataupun you boleh taruh sana untuk info lanjut, sila klik Anda punya website. Website ni landing page ya. Um, Ataupun kalau Anda
mau beri sesuatu lah, contohnya dalam bentuk e-book, Anda boleh taruh CTS, muat turun secara percuma. Okay, right. Itu adalah tentang formula AIDOCA. Okay. Biasanya ayat-ayat yang dapat menarik pelanggan di Malaysia lah kan, contoh lah kan yang Anda boleh guna, lebih berkesan. Okey, Anda gemuk tapi malas bersenam. Uh, jangan baca. Ini reverse psychology. Jangan baca. Okey. Kemudian pula perhatian kepada perempuan berumur 25 tahun yang sudah berkahwin sahaja. Ini contoh-contoh ayat yang dapat menarik pelanggan-pelanggan di Malaysia. Tak tahulah kan kenapa orang Malaysia begini kan. Dia suka baca ayat-ayat begini ya. Okey, baik. So, secara kesimpulannya, anda punya copywriting kan dia perlu kalau boleh konsepnya A, B, C, D, E. Begitu. Apa yang dimaksudkan dengan A, B, C, D, E? A adalah attention. Maksudnya copywriting Anda perlu ada sesuatu yang menarik perhatian. Itu A. B, vanish over features. Okay? Di sini maksudnya Anda kena tonjolkan faedah ataupun manfaat produk. Okay? Kemudian pula C, captive with a kilo hook. Okay? Captive with a kilo hook maksudnya Anda kena ceritakan dalam copywriting Anda sesuatu yang mampu menarik perhatian pelanggan. Okay? Contohnya macam USP. Kan? So USP ini salah satu ya contoh untuk captive with a kill hook. Lepas tu declutters jangan melalut lah. Itu maksudnya kan. Dan kalau boleh biar guna font yang besar untuk points supaya mudah dibaca. Contoh kita bantu kita punya pelanggan guna font yang besar lah yang saya lawannya. Dan last kali end with keywords itu kata kunci yang akan muncul dalam SEO. So sebagai contoh Anda kena gunakan hashtag lah. Itu mudah bila Anda gunakan hashtag, itu mudah orang bilang mudah dicari dalam SEO. Baik, so itu sahaja perkongsian saya hari ini. Moga-moga ianya memberi manfaat kepada Anda. Dan so Anda ikut je formula AIDCOA, sudah pasti Anda mudah ataupun Anda mampu menulis copywriting yang betul. Oke, so itu saja daripada saya. Terima kasih. Anang sayo. Oke, bye.